Hadamang, saatnya Anda menyimak berita Bandung bersama saya, Tia Anissa. Sejumlah berita menarik akan kami sajikan untuk Anda dan berikut 3 berita utama hari ini. Atap sebuah rumah di Batu Jajar, Bandung Barat habis tersapu tiupan angin kencang. Operasi pasar beras murah di Cibaduyut, Kota Bandung jadi incaran warga, efek dari mahalnya harga beras di pasaran. Surutnya Waduk Juanda Jatiluhur Purwakarta imbas kemarau panjang malah jadi areal destinasi baru warga untuk berfoto. Kita ke informasi pertama. Atap sebuah rumah di kawasan Batu Jajar, Bandung Barat habis tersapu angin kencang. Sebanyak 11 rumah warga rusak berat hingga ringan. Seperti ini kencangnya angin yang menerjang permukiman warga di kawasan Batu Jajar, Bandung Barat, Rabu lalu. Meski hanya berlangsung selama 1 menit, angin sampai menerbangkan sejumlah atap rumah warga. Sialnya, atap satu rumah warga sampai tak tersisa, bahkan dinding temboknya pun ambruk. Warga pun bergotong royong membantu Yudi Dahlan untuk menyelamatkan barang berharga dari rumah yang sudah tak bisa dihuni ini. Penghuni rumah mengatakan sempat mendengar suara gemuruh angin. Namun saat menyelamatkan diri, ia tertimpa puing-puing bangunan rumahnya. Kini ia kebingungan karena tak punya tempat untuk tinggal. Ia berharap ada bantuan dari pemerintah daerah untuk memperbaiki rumah, sehingga 6 penghuninya bisa punya tempat tinggal yang layak. Saya dengar ada suara yang begitu besar di luar. Suara angin? Suara angin beliung. Terus saya lari ke depan, tahu-tahu rumah udah ambruk. Data BPBD Bandung Barat mencatat ada 3 unit rumah rusak berat dan 8 unit rumah rusak ringan di Kampung Citiis akibat terjangan angin. Angin kencang ini merupakan kedua kali dalam sepekan terakhir. Kondisi cuaca panas dampak kemarau panjang juga menjadi ancaman dengan datangnya angin kencang yang bisa terjadi kapanpun. Muhammad Abbas melaporkan dari Bandung Barat. Sebuah truk bermuatan pasir bahan keramik terbalik di jalur Pantura Karawang. Akibatnya jalur Pantura arah Karawang macet sepanjang 3 km. Truk muatan pasir bahan keramik ini terguling di jalur Pantura Kabupaten Karawang pada Rabu lalu. Badan truk yang menutupi sebagian jalan membuat arus lalu lintas di Kecamatan Kota Baru macet karena hanya 1 dari 2 lajur yang bisa dilewati. Bahkan truk kontainer harus berhati-hati melintas karena jalur yang tersisa cukup sempit. Untuk mempermudah evakuasi, muatan truk dikosongkan. Truk akhirnya dievakuasi setelah mobil derek datang. Polisi menyebut penyebab terbaliknya truk ini lantaran as roda atau poros kendaraan patah hingga hilang kendali lalu terguling. Pengakuan sopir telah mengetahui dan melaporkan kondisi truk yang rusak, tetapi belum ada perbaikan, malah truk tetap dipakai untuk mengantar pasir. As buginya, jadi penyeimbang roda itu patah, hilang keseimbangan, jadi terguling. Tidak ada korban jiwa ya? Alhamdulillah untuk korban jiwa tidak ada, hanya materi saja. Ini dari Cirebon mau ke? Dari Cirebon mau ke PT Keramik Karawang. Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, namun lalu lintas sempat macet sepanjang 3 km dalam beberapa jam. Syamsunur Syam melaporkan dari Karawang. Kebakaran melanda sebuah toko vulkanisir ban di Jalan Sukahaji Majalengka Kamis pagi. Diduga kebakaran terjadi akibat korsleting. Kebakaran melanda sebuah toko vulkanisir ban mobil di Jalan Sukahaji, Kecamatan Cikalong, Majalengka, Kamis pagi. Besarnya kobaran api dari ban yang terbakar menimbulkan asap hitam tebal. Diduga kebakaran berasal dari percikan listrik yang menyambar serbuk ban sehingga menimbulkan api. Sejumlah karyawan berupaya memadamkan api, tetapi kebakaran tak bisa dicegah. Awal mula mah jadi dari listrik. Ya bunyi gitu, cuma pas nempelnya di serbuk. Ya serbuk langsung nyala, udah susah
Iya. Ya ada banyak yang kerja, tapi tetap nggak bisa. 2 mobil pemadam dan puluhan petugas gabungan dikerahkan. Proses pemadaman sempat terkendala mobil pemadam yang tersangkut kabel listrik. Kondisi saat ini kami sedang melakukan pendinginan. Terkait pemadaman ini kami melibatkan 2 unit damkar serta 10 anggota serta bantuan dari Pol PP, masyarakat, Koramil dan Polsek setempat. Api baru dapat padam setelah 2 jam. Seluruh bangunan toko dan seluruh isinya ludes dilalap api. Tak ada korban jiwa, tetapi kerugian ditaksir mencapai ratusan juta rupiah. Agun Gunawan melaporkan dari Majalengka. Ditinggal hajatan, 2 rumah di Garut dilalap si jago merah. Peristiwa itu terjadi di Kampung Ancol, Selawi, Rabu lalu. Si jago merah melalap habis 2 rumah di Kampung Ancol, Selawi, Garut. Warga berusaha menyelamatkan seisi rumah, tetapi api cepat membesar. Awalnya api membakar sebuah rumah, namun api merembet hingga membakar 1 rumah lainnya. Naasnya, rumah yang terbakar itu tengah kosong karena penghuninya pergi menghadiri pernikahan saudara. Hanya sebuah sofa yang bisa diselamatkan dari kebakaran ini. Adik saya lagi nikahin anaknya, lagi semuanya pada menghadiri nikahan adik saya gitu. Jadi rumah kosong sama sekali. Terus yang kerugian apa aja nih Pak? Ya habis semuanya, nggak ada yang tersisa. Cuma yang keselamatannya kursi sofa ini aja cuma segini. 4 unit pemadam kebakaran dikerahkan ke lokasi. Selain membakar habis 2 rumah, 3 rumah warga lainnya juga terkena api kebakaran. Kepala Unit Pelaksana Teknis Pemadam Kebakaran Kecamatan Limbangan mengatakan sempat terkendala saat memadamkan api karena mobil damkar kurang dan sumber air cukup jauh dari lokasi kebakaran. Menurut keterangan saksi mata, kejadian rumah kebakaran itu diakibatkan dari tungku, Pak. Dugaan sementara, api berasal dari tungku yang lupa dimatikan sehingga meledak. Petugas terus melakukan pendinginan untuk menghilangkan bara api yang masih ada. Eko Setiabudi melaporkan dari Garut. Api juga membakar habis lahan ilalang di Desa Tagogapu pada Larang. Warga panik karena kebakaran lahan tak jauh dari pemukiman. Mereka pun berjibaku memadamkan api dengan alat seadanya. Tidak adanya akses untuk mendapatkan air, petugas bersama warga desa Tagogapu pada Larang, Bandung Barat berjibaku memadamkan api secara manual menggunakan alat seadanya. Kebakaran lahan milik PT ADDBI ini terjadi Rabu lalu. Cuaca panas ditambah hembusan angin membuat kebakaran semakin cepat meluas dan menyulitkan petugas. Bahkan kebakaran hingga nyaris mendekati permukiman warga. Titik api pertama kali muncul di salah satu ladang ilalang seluas 15 hektar ini. Diduga, api berasal dari keisengan orang yang membakar sampah daun kering. Kebakaran terjadi sekitar jam 9 pagi tadi, mengancam sekitar 10 rumah. Berkat kesigapan petugas gabungan yaitu masyarakat, Babinsa, Binmas, BPBD, Polsek Padalarang, juga BPBD Bandung Barat, api dalam sekitar 2 jam dapat dipadamkan dengan. Masyarakat diimbau untuk tidak membakar sampah atau membuang puntung rokok sembarangan, mengingat keringnya lahan ilalang karena dampak kemarau panjang ini mudah terbakar. Muhammad Abbas melaporkan dari Bandung Barat.